Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımnıñ cenübiy-şarqiy qısmında yaşağan sakinlerni nasıl meseleler raatsızlay? Artekte Artsides adlı bütün Rusiye festivali keçirildi. Krımhleb müessisesi milliy leyhanıñ ğaliplerini belgiledi. Belli lingvist Basır Gafarov doğğanınıñ 105 yıllığı qayd etildi. Qırım arslanı Artur Ziyatdinov yañı sport salonında boks boyunca hayriye master-klass tedbirini keçirdi. Rusiyede bugün diplomatlarnıñ zenaat bayramını qayd eteler. Bu kün 2002 senesi fevralniñ onunda tesis etildi. Onıñ seçilüvi Rusiyede birinci tış siyaset idaresi, posolskiy yani elçiler emri peyda oluvınen bağlı. Seferlerniñ hatırasını Tış işler vezirliginde añdılar, işdeşlerine çetel işler veziri Sergey Lavrov muracaat etti. O, bayramnen hayırladı ve bir yıl devamında becerilecek vazifelerni belgiledi. В этот день, конечно, мы подтверждаем нашу решимость делать все для реализации внешнеполитического курса Российской Федерации, который установлен президентом, делать все, чтобы быть достойными наших великих предшественников. Но насколько у нас это получается, судить, конечно же, российскому народу. Еще раз хочу поздравить всех с нашим профессиональным праздником и особо пожелать дорогим ветеранам оставаться в строю как можно дольше, передавать свой бесценный опыт молодежи. Yedi Quyu rayonınıñ Qara Quyu köyünde reabilitatsiya etilgenler içün 18 evniñ qurucılığı yekünlendi. 2021 senesi ise daa altı evni qurıp bitirmege planlaştıralar. Bu aqta Devlet milletlerara komitetiniñ reberligi yerli grajdanlarnen körüşüv keçirgen vaqıt tarif etti. Regionnıñ diger meseleleri de muzakere etildi, daa bir böyle körüşüv Kefe şeerinde keçirildi. İş ziyaretiniñ neticeleri aqqında bizim nevbetteki levhamız. Мы живем в штате, у нас воды нету. Bu em regionnıñ aqsaqalları, em de köylerden kelgen faalciler. Devlet milletlerara komitetiniñ reberliginen keçirilgen körüşüvde adamlar öz keskin meseleleri aqqında tarif eteler. Anjela Kuşvakova Kefedeki Sultan Sala köyünden keldi. Ayta ki, köyge 2013 senesi gaz keçirildi, amma Vetan adlı soqaqta 30 ev gazsız qaldı. И очень тяжело, когда бабуля с костылем, в одной руке костыль у нее хромая, а в другом, в другой руке у нее или ведро с углем, или дрова, просто со слезами на глазах она идет, смотрит, когда у соседей есть газ, а она вот так вот мучается. Komitetniñ reisi meseleni çezmege söz berdi. Я взял этот вопрос на контроль, оформлю его поручением главы республики. Я думаю, что он будет разрешен в ближайшее время. Şahsiy qabul keçirilgen vaqıt Kefedeki çeşit milliy cemiyetlerniñ vekilleri halq içün medeniy bayramlar teşkil etilüvinde yardım soradılar. Выступали и крымские татары, и греки, и болгары. И все в один голос говорят о том, что сегодня есть взаимопонимание между национальностями, между проживающими в этом регионе. Cemaatnen körüşüv em de Yedi Quyu rayonında keçti. Anda şahsiy meselelerden ğayrı adamlarnı federal maqsatlı programma obyektleri qurulması raatsızlay. Misal olaraq, Yedi Quyu qasabasında Lesnaya 5 adresi boyunca qurulayatqan 48 kvartiralı ev. Onı tap 2017 senesi qurıp başladılar, amma tış hızmetçi işlerini becermedi ve onıñle añlaşma bozuldı. Şimdi vesiqalar doğurtıla, tezden yañı tış hızmetçini araştırıp başlaycaqlar. Уважаемые ленинцы, добрый день. Qara Quyu rayonınıñ sakinleri reabilitirlengen grajdanlar içün bir qatlı evler ne vaqıt qurulıp yekünleneceginden meraqlandılar. Reisniñ birinci muavini Elmar Mambetov cevap bermek içün obyektte inspektsiya keçirdi. Из 24 одноэтажных жилых домов, которые предусмотрены именно в селе Ильичево, вопрос уже решен по 18. На сегодняшний день проблематика состоит в том, что необходимо построить еще дополнительно 6 домов. Leyhanı 2020 senesi işlep çıqaracaqlar. Altı evni ise 21 senesi qurmağa planlaştıralar. Bundan soñ 20 qoranta yañı meskennen temin etilecek. Safiye Şukurova, Elmaz Ablakimova, Maksim Turçev, Millet içün. Qırım mudafaa müessiseleri öz modernizatsiyağa 4 milliard ruble qoştı. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti Sanayı nazirliginiñ sabıq veziri Andrey Vasüta haber etti. Bugün 15 gemi qurula, bu devlet mudafaa ve şahsiy sımarışlar boyunca. Прошла модернизация судостроительной отрасли 2,5 миллиарда. В свою модернизацию вложил завод «Залив» Керченский. Где-то более полумиллиарда завод «Море», завод «Фиолент» порядка одного миллиарда вложили в свою модернизацию. Sekiz Qırım müessiseleri Rusiye Federatsiyası mudafaa sanayı reyestrine kire, olar Mudafaa işler emiyeti içün Federal telükesizlik hızmeti ve Minpromtorg tarafından kerekli vesiqalarnı elde ete. Объем загрузки предприятия ПК, ну, на сегодняшний день мы выполняем заказы не только гособоронзаказа, все вместе примерно на 24 миллиарда рублей. Это текущие заказы, это не заказы 19 или 20 года, это текущие заказы. Вы знаете, что цикл постройки корабля, он достаточно длительный. Так вот, у нас на сегодняшний день мы имеем заказы на 24 миллиарда рублей. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ studentleri Kubanen dostluq Rusiye cemiyeti Qırım regional bölüginiñ reberliginen subetleştiler. İcadiy körüşüv ketişatında talebeler Azatlıq adasınıñ tarihınen tanış oldılar. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Kubin milliy muzıkasını Dilâver Muyedinovnıñ reberliginde Jazz Band adlı estrada nefes orkestri icra ete. Çıqışlar konferens zalına keçirildi, anda studentler aliy oquv yurtunıñ muzıkal irişmelerini numayış ettiler. Musafirler içün em de kubin inqilâpçı Fidel Kastronıñ qaramaniy taqdiri aqqında qısqa metrli film kösterildi. Posle sverjeniya tirana i prihoda k vlasti Fidelâ vliyaniye Ştatov soşlo na net. Samые teplые, samые bratские отношения. Здесь даже вот сказать братские, это, ну, не то слово, это как близкие родственники. İcadiy körüşüvni Rusiyede Kubanen dostluq cemiyetiniñ Qırım regional bölügi teşkil etti. Teşkilâtınıñ maqsadı, Rusiye ve Kuba arasında medeniy, ihtisasiy ve ilmiy tecribe almaşuvıdır. Naşa zadaça pri lübıh obstoyatelstvah vesti obrazovatelnuyu deyatelnost, vesti nauçnuyu deyatelnost, zanimatsa našimi studentami, našimi detmi, eto naşe prizvaniye. Koneçno je, hotelos bı, çtobu vse-taki vot eto prizvaniye mı mogli v polnoy mere realizovyvat i otkryvat miru Krım, a Krımu otkryvat mir. Qırım müendislik ve pedagogika universitet ile Kuba arasında işbirlik te muzakere etildi. İcadiy konkurs keçirilüvi aqqında ğayeler bar, onıñ ğalipleri Azatlıq adasına seyahatqa yol alacaqlar. Сегодняшнее мероприятие способствовало поднятию интереса к острову Куба среди наших студентов. Народная дипломатия способствует продвижению Республики Крым, и именно народная дипломатия станет той основой, которая будет понятна всему международному сообществу. Körüşüv formatı ve canlı subet studentlerniñ büyük merağını doğurdı. Это остров очень смелых людей, вот, невероятно, я думаю, креативных, потому что я видел множество видеодокументов, да, и которые подтверждают мои слова. Налаживание отношений между Кубой и Крымом – это, я думаю, это достойный шаг в жизни университета. Kubanen dostluq cemiyetiniñ Qırım bölüginde qoştılar ki, bu sene Qırımdan Azatlıq adasına Ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlanğan kontsertnen icadiy kollektiv yol alacaq, küzde ise adağa Qırımnıñ iş adamları biznes doğurlamaq maqsadınen yetip baracaqlar. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Tedqiqat işleriniñ taqdimnamesi, master-klasslar, intellektual oyunlar ve robotlarnıñ küreşi. İskatel adlı ilimler akademiyasında Rusiye ilim kününi qayd ettiler. Elektronikanı sevgenler içün nasıl programma azırlandı, oquv müessiseniñ talebeleri nenen paylaştılar? Mevzunı Fatime Seydametova devam ete. İlimler akademiyasınıñ yaş alimleri fizikiy mücize boyunca master-klass bereler. Misal içün, ellerini ıslatmayıp, nasıl etip suvdan köpükni çıqarmaq mümkün. Теперь накрываем стаканом. И вода вся оказывается в стакане. Ya da adiy olmağan lampanı yaratmaq. Bu lava lampa, onı bir qaç daqqa devamında yapmaq mümkün, deyler İlimler akademiyasınıñ talebeleri. Мы наливаем в стакан воду, подкрашиваем ее красителем. Дальше берем масло и наливаем где-то 50 на 50. Масло поднимается наверх, так как у него плотность меньше, чем у воды. Мы берем шипучие таблетки, аспирин. Ну, можно взять, допустим, соду с уксусом, но мы решили взять шипучую таблетку и кидаем в емкость. Fizikiy reaktsiya sebebinden gaz töpege köterile ve böyle şekilde mücize peyda ola. Bu odada ise ğalebe içün sumoist robotlar küreşe. Olarnı akademiyanıñ talebeleri cıydılar. Rusiye ilimler künü öz ellerinen yasalğan neticeni kiçik musafirlerge köstereler. Дети могут проявить как раз вот фантазию в том, что они сами выбирают конструкцию, которая считаются, что удобная будет. Вплоть, здесь просто не представлены захваты какие-то там, специальные такие клешни, которыми можно захватить, перекинуть противника и вытолкать. İvan Zotov ve Dmitriy Bıkov endi bir qaç konkursta ğalip çıqtılar. Öz robotlarını Kusaka ve Kobra dep adladılar. Misal olaraq, Kusaka evni qorçalay bile. Какое-то большое здание, врывается вор, и Кусака его замечает своим датчиком и начинает нападать на этого злоумышленника и отпугивает его. Вот. Если поставить еще более острые зубы, то она сможет ему даже повредить кожу или одежду. Olarnı mahsus ilâve yardımınen idare eteler. С такими вот джойстиками. Вот, то есть это вот такие слизеры, которые, с которыми можно регулировать и управлять моторами. Bu ise 3D model yaratuvı boyunca master-klass. Eñ qolaylı şeyden, yani mahsus qalemden başladılar. Bu plastik ile çizuv içün alettir. Надо зарядить или разрядить? Сейчас они работают на шаблоне, вот, то есть мы их учим, как значит, правильно все это делать. Вот, в дальнейшем они будут, у них творческая фантазия позволит им делать свои какие-то поделки и макеты. Gemi qurucılığı bölüginde ise biz master-klassqa degil de yaş müendislerniñ adiy dersine rastkeldik. Yuriy Kabışev akademiyada eki yıldan berli oquy. Şimdi öz üçünci kateri üzerinde çalışa. Prâmohod degen gemini o konkurslar içün azırlay. Прямоход представляет собой расстояние, это 10 метров дистанция. Чем прямее и точнее ты попадешь в, в центр, тем больше баллов унесешь в, с собой в команду. Öz kiçik gemisini Yuriy Delfin dep adladı. Как корабль назовешь, так он и поплывет. Я решил назвать корабль дельфином, чтобы он как бы был с одной стороны игривым, а с другой стороны мог точнее попасть. Ekinci qatta talebeler öz model etken arabalarını trassada sınap baqalar. Birinciden olarnı mahsus pultqa qoşmaq, soñra ise maşinanı yol üstüne doğru qoymaq kerek. Orta derecede bu maşinalar süratını bir saatta 80 kilometrgece arttıra bileler. Вот эти вот щетки прикрепляются к вот этим вот щеткам. То есть вот так вот. И потом вот по внутренним проводкам передается энергия в мотор. В мотор. Мотор заводится, начинает крутиться, и машинка начинает ездить. Böyle etip, Rusiye ilimler künü akademiya açıq qapılarını keçire. İstekliler çeşit ilim yönelişlerinen tanış olıp, özleri içün eñ meraqlısını seçe bileler. Bu işte olarğa oquv müessisesiniñ talebeleri yardım eteler. В стенах нашей, нашего учреждения учатся более 3000 детей. Мы готовим в основном по техническим наукам, физика, математика, робототехника, 3D-моделирование. Это все наши направления, которыми мы занимаемся, IT-технологии. Вот, поэтому достаточно широкий спектр знаний. Bu yerde oquv devamında balalar akademiyanıñ azası ya da namzeti unvanlarına nail olmaq mümkün. Bu ise mezunlarğa Qırım federal universitetine kirmek içün ball qoşa. Fatime Seydametova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Artekte Art Science adlı ekinci bütün Rusiye festivali keçirildi. O, bir yarım biñden ziyade balanı birleştirdi. Yaş alimler miniatür köpürler qurdılar ve eksperimentler keçirdiler. İnteraktiv meydanda alıp barılğan iş aqqında Muhammed Zekiryayevniñ reportajı. Himiya ocası Mihail Golovin Artekte balalarğa himiya reaktsiyasını köstere. Добавили перекись водорода, в нее мыльный раствор и йодистый калий. Йодистый калий явился катализатором реакции. Собственно, благодаря нему вся она вот так вот начала происходить, начал выделяться газ. Bu meydanda miniatür köpür quralar, konstruktsiya qaviy olsun dep, ağaç svaylarını ve arqanlarını quralar, böyle etip yük musaviy şekilde darqatıla. Kristina Tkaçenko köpür üstünde özü yasağan maşinanı yürgüze. Этот конструктор деревянный на магнитах, чтобы держалось лучше. Можно построить этот мост по-разному, можно с поддержкой, а можно на веревках. А по этой трассе самой мы запускаем машинки достаточно легкие, которые можно сделать дома, дома самому. Тут моторчик, пропеллер, батарейки, поставка под батарейки с проводами, с помощью которых машинка сможет поехать. Маша Ефимова öz yaşdaşlarına adamnıñ vucudı aqqında tarif ete. Misal içün plastik manekenni qullana. Kelecekte ekim olmaq istey. Когда ты знаешь, как устроен человек, то есть если будет какая-то внештатная ситуация, ты сможешь помочь, например, своему другу или человеку на улице. Ders ve master-klasslarnıñ yönelişlerini mektepliler özleri sayladılar. Фестиваль науки – это в первую очередь мероприятие, направленное на популяризацию науки, а значит оно яркое, красочное, значит ребенок здесь может потрогать своими руками, увидеть что-то яркое своими глазами. Конечно, это привлекательнее, чем сидеть за партой и ну, переписывать там конспект, например. Alimler ve tecribeli ocalarnıñ yardımınen bala arzularını kerçekleşmek, yani çeşit tedqiqatlar keçirmek mümkün, dey halqara merkeziniñ müdiri. Каждый из отрядов, каждый из проектных групп, коллективов или индивидуально покажет то, что они сделали за 21 день. Что в условиях Артека, что под руководством опытных и компетентных наставников из научной сферы возможно реализовать здесь при творческом подходе. Teşkilâtçılar ümüt eteler ki, Artekte raatlanğan balalar ilimnen meraqlanıp evge qaytqan soñ bu işnen oğraşuvlarını devam etecekler. Öz yubileyini, yani 95 yıllığına bağışlanıp Halqara bala merkeziniñ reberleri Qırımdan tış yerlerde de miqyaslı tedbirler keçirmege planlaştıralar. Muhammed Zekiryayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Bugün Aqyarnıñ trassasında adam taşığan 24 sanlı avtobus yol işaretini basıp ketti. Soñ artqa qaytıp çiçekler ösken yerni bastı. Vaqia yüz bergen vaqıt naqliyede ne aydavcı, ne de adamlar bar edi. Kadrlarda yahşı körüne ki, aydavcı avtobusnıñ yanında çapıp, qapularnı açmağa tırıştı. Soñra avtobus yolğa çıqtı, aydavcı başqa areket iştirakçilerine havflı adise olğanı aqta haber etti. Videonı vaqianıñ şaatları çıqardılar, devlet müessiseniñ matbuat hızmeti böyle tefsir etti. Водитель забыл поставить на ручной тормоз, а когда автобус поехал, дверь заблокировалась. Там стоит система безопасности. При движении автобуса дверь блокируется. Поэтому он не смог сразу открыть дверь и затормозить. Скорее всего, на водителя наложат постановление о восстановлении транспортного средства. Есть некоторые повреждения. Krım-Hleb müessisesi milliy leyha işiniñ neticelerini çıqardı. Производительность труда и поддержка занятости adlı leyha 6 aydan berli çalışa. Neticeler nasıl oldı, kim ğalip çıqtı, bu aqta mühbirlerimizniñ malümatı. Asan Alimcanov yüksek mütehassıslıq ve milliy leyha amelge keçirilüvinde kösterilgen teşebbüsler içün taqdirlene. O yarım yıldan berli kiçik daneli şeyler tsehinde er kes sevgen böreklerni azırlay. Все за вас делает машина. Вы только как бы управляете ей. Больше ничего не происходит. Производительность труда dep adlandırılğan milliy leyha 2019 senesi Qırımda 11 müessise iştirak etti. Federal merkez 4 müessiseniñ işini temin etti. Olardan biri Krım-Hleb işhanesi oldı. Sınav işleri içün kiçik danelik tseh seçildi. Вы сделали это своими руками, вы видите облегчение какой-то определенный момент и выход той продукции, которая сегодня будет ускорена. Это очень важно для Крыма, для наших действительно туристов. Müessiseniñ iş gruppası ekspertlernen beraberlikte istisalda aqsağan yerlerni anıq ettiler. Bundan soñ reberliknen beraberlikte ceryannıñ optimizatsiyasına keçtiler. 6 ay devamında olarnıñ kölemi 30 faizğa arttı. Как поработала команда и те рекомендации, которые были даны, соответственно, и выросли объемы производства, э, освободили свободные площади, которые предприятие может дальше использовать и налаживать новое производство. И, соответственно, исходя из этого, этот опыт можно будет уже перенести на филиалы предприятия, потому что в ближайшее время э, в- на Евпаторийском э, филиале будут проведены такие же изменения и, соответственно, на всех других филиалах. Krım-Hleb Cumhuriyetimizde ötmek mahsulatlarınıñ yetekçi istisalcısıdır. Onıñ zavodları yarımadamıznıñ altı şeerinde çalışa. Aqmescitteki kiçik danelik tsehi umumiy mahsulatnıñ eñ büyük kölemi bere. Oksana Kovaleva mında çoqtan berli çalışa. Şimdi o hamırnı keseklerge böle. 585 грамм. Потом проходит через закруглитель, попадает в расстоечный шкаф. Потом уже идет на формовку. Umumen assortimentte mında yüzden ziyade çeşit bar. Bu çeşit çeşit ötmekler, sağlam emek mahsulatları ve fırhalı bulkalar. İstisal ceryanı hamır basıluvından, yani mayadan başlana. Er şey mahsulatlarnıñ çeşitine bağlı. Большинство нашей продукции изготавливается парным способом, что нам дает более изысканный вкус и аромат изделия. Также не крошащийся мякиш и дольше сохранение свежести продукции. Пирожки мы готовим опарным способом. Батон карельский, боспорский тоже готовим опарным способом. Вся остальная продукция готовится ускоренным безопарным способом. Soñra hamur basıla ve bölünüvge yollanıla. Bundan soñ hamur tögerek etici şeyge qoyula. Soñ bir qaç vaqıt hamur raatlanmaq kerek. Ve bundan soñ onıñ şekili yaratıla ve da tutula. Tek bu yolnı keçken mahsulat pişirilüvge yollanıla. Endi bütün mahsulatnı mahsus qutularğa yerleştirip, satıluvğa yollaylar. Krımhleb adlı büyük müessise bir yılda aman-aman eki million qadar para qaytara. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Gasprinskiy adına kitaphanesinde Edebiy kezintiler adlı prezentatsiyası taqdim etildi. O, Hatıra yılı çerçivesinde amelge keçirildi. Birinci ekskursiya ulu lingvist, alim ve cemaat erbabı Basır Gafarovnıñ 105 yıllığına bağışlandı. Bu insan Ulu Vatan cenkini keçti, soñra filologiyanen oğraşıp başladı. Qırımtatar-rus tilleri luğatını çıqardı. Musafirler içün kitaphaneniñ hadimleri Basır Gafarovnıñ icadı ve yaşayışı yolu aqqında ekspozitsiya azırladılar. Basır ağa millet içün pek çoq fayda, pek çoq hızmet yapqan adamlardan birisi. Onıñ içün biz onı daimiy añmaq kerekmiz. Ve tek bütün milletke bir taraftan tursın, bizim qırımtatar kitaphanesiniñ esasını qoyğan adam da demege mümkün Basır ağa Gafarovdır. Çünki o vefat etkende, 90 senesi, vasiyet etti bütün özüniñ kitaphanesini bizim yañı qurulğan kitaphanege bermege. Bu ise eki biñge yaqın tom ve onıñ şahsiy arhivi. Basır Gafarov em de qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçisi edi. Qırqtan ziyade sportçı hayriye tedbirde toplandı. Boksçı Artur Ziyatdinov Yañı Qulçuq köyünde açılğan sportiv salonda master-klass keçirdi. Tedbirde bizim televizion taqımımız da iştirak etti. Tafsilâtlar ile Fatime Seydametova. On dört yaşlı İmran Koroglu armut degen alette uruvlarnı sanap baqa. Bu meşğuliyet boksçınıñ reaktsiyasını yükselte. Я вот начал недавно заниматься боксом, вот недавно научился бить эту грушу. Мне, ну, в первые разы, да, конечно, тяжело, но потом со временем привыкаешь, легче и начинаешь уже отрабатывать удары, получаться бить, попадать по ней. İmran içün bu adiy idman degil. Yaqında sportnen oğraşıp başlağan boksçı Artur Ziyadinovnıñ master-klassına keldi. İdman başlanmazdan evel ananeviy meşğuliyetler yapıla. Bu çapuv, sekirüvler ve adaleler tartıluvı. Soñra uruvlarnıñ doğru tehnikasına keçeler. Когда я бью передней рукой, задняя рука у головы постоянно. Nikita Naumenko master-klassqa Aqyardan keldi. Tamam bu yerde muvafaqiyetli apperkot uruvınıñ sırını añladım, dey yaş boksçı. Я не знал, что при, э, апперкот бьется вот так вот, снизу. Потому что я постоянно его вот так вот бью. İştirakçiler arasında em aveskârlar, em de professionallar. Abubakr Abduraşidov bu sport çeşitinen endi eki yıldan berli oğraşa. Qırımnıñ çempionı ve Grekov hatırasına Bütünrusiye turniriniñ prizörı unvanlarına nail oldı. Bu idmanda sportçı zenaatdaşınıñ üslübini begendi. Он учит именно не прям драться, а уже вот именно спокойно и все правильно нарабатывать. То есть школа и терпение. Hayriye tedbiriniñ teşkilâtçısı Artur Ziyadinov. Professional boksçı Kanadada çıqışta buluna. Çetelde keçirgen 12 küreşinden doquzında ğalebeni nokaut ile qazandı. Daa bir kere yeñilmedi. Nevbetteki ğalebesinden soñ Qırım arslanı ana vatanımızda master-klassnı keçire. Bu endi ananege çevirildi. Мне дал такое основное, но очень важное. Напомнил, показал, как правильней. И надеюсь, э, многие из ребят, молодых особенно, что-то для себя взяли. И, как я говорю, в будущем это даст им пользу. Umumen master-klassta Qırımnıñ çeşit regionlarından kelgen 40-tan ziyade yaş boksçı toplandı. Bunı hayriye tedbiri dep tesadufen adlandırmadılar. К сожалению, на сегодняшний день Есть дети, которые тяжело больны, и им нужно помочь. Qulçuq köyündeki sportiv zalda hayriye aktsiya böyle şekilde başlandı. Anda Qırım arslanınıñ resimi olğan futbolkanı satın almaq mümkün edi. Paralar muhtac olğanlarğa yollanılacaq. Fatime Seydametova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.